الجبار، المؤمن المهيمن الجبار، ثم الصلاة والسلام النامي على النبي سيد الأنام. بعد، فقال عبده الموفق مريده الموفق: يا طالب العلم رفيع الأدب، تعلم العلم منهاج الأدب، وطهر القلب وصحح النية، وابتغ بالأسباب لا بالأمنية، وأد ما عليك مفروض بلا إلقاء نقصان فذا ما اقتبلا. وراع حتما حق والدين، فكل حق هو مثل دين. ووقر العلم وعظم شأنه، وجانب الفسق فذاك شأنه. واصرف له دراهم وذهبا، فما سواه كل شيء ذهبا. وجانب الفحول بالكراما، وفارق الجفنة والنواما. وسدد المنية واستعص الهوى، فمن يسر تبعها فقد غوى. وجد في الطلب جدا تجد، وقيل في المطلب من جد يجد. واصبر على مرارة الزاد وما أصاب من مصائب الزمان. وجمع الفهم مع الحفظ فقد تحصل العلم بهذين فقط. وطول الصبر وزد إكراما، فهو سبيل من لشيء راما. وباعد الغدر ودار القال، وسل جبهة كثرة المقال. وارغب عن اللعاب والملاهي، فالعلم لا يحصل بقلب لاهي. واحفظ من جمع الدر والياقوت. الأوطان والأحباب، ودر كما الفقير بابا الباب. وعطر البستان والدكان، وخل كل كائن مكانا. واحتذ النفس عن المصالح، فالشر للطالب غير صالح. وحقق المشكل والمؤول، واتبع الأفواه والسؤال. واسأل وذاكر سافرا وواردا، وكن وقل وقيد السوارد. وظن فيك عديم النصاب، وإن تسر لصاحب الإصاب. وانشر لما تعلمه واعمل به، فما لعاص فيض فضل ربه. واتق ما يقلل الفهم وما يزيد في النسيان أو يبدي العمى. وأكرم أستاذا ذا إرشاد، خير أب فهو لكل ساد. وإن تكن كالطبر وهو الورق. واستفته وإن يكن مقالا. انظر إلى المقال لا من قال، واكتف بالواحد تزدد خير، أفضل من يسير ثم خيرا. وجانب الحياء واترك أنفا منه وممن للكتاب صنفا، وعامل الأصحاب لهم كلاما بينا. الله. الله. واصبر على الذلة والصغار واطلب وخض وكن مجتهد الأعمار أو ارض بالجهل وعش حمارا. هذا وأوصيت لكل طالب عفوا لكل مقتد. وصلى الله ذو الكمال على النبي وصحبه والآل. هذا الكتاب المسمى بالمطلب. والله أعلمه بالصواب. وصلى الله ذو الكمال على النبي وصحبه والآل. هذا الكتاب المسمى بالمطلب والله أعلمه بالصواب. الحمد لله العلي الباري المؤمن المهيمن الجبار. ثم الصلاة والسلام النبي على النبي سيد الأنام. بعد فقال عبده الموفق منتخب وليده الموفق. يا طالب العلم رفيع الأدب. الله. علم العلم بهذا الأدب. وطهر القلب وصح النية وابتغ بالأسباب لا بالأمنية. وأد ما عليك مفروض بلا إدخال نقصان. الله. وراع حتما حق الوالدين، وكل حق هو مثل الدين، ووقر العلم وعظم شأنه، واجتنب الفسق فذاك شأنه، واصرف له دراهم وذهبا، فما سواه كل شيء ذهبا. وزين الفحول بالكراما، وفارق الفتنة والنواما. وسرد المنية واستأصلها، فمن يتبعها فقد غوى. وجد في الطلب جدا أن تجد، وقيل في المطلب من جد يجد. واصبر على مرارة الجهل وما أصاب من مصائب الزمان. وجمع الفهم مع الحفظ فقد تحصل العلم بهذين فقط. وطول الصبر وزد إغراما، فهو سبيل من لشيء راما. وباعد الغدر ودار القالي. وسد باب الفساد المقالي. واغضب عن اللعاب والملاهي، فالعلم لا يحصل بقلب لاهي. واقنع بملبوس وأدنى قوت، وافرغ لجمع الدر والياقوت. ووال الأوطان والأحباب، واهجر كما فقير بابا بابا. الله. وعطل البستان والدكان، وخل كل كائن مكانا. واعتزل النفس عن المصالح، فالشغل بالطالب غير صالح. وحقق المشكل والمؤول، ودع الأفواه والسؤال. وسل وزك سافرا وواردا، وخذ وقل وقيد السوارد، وظن فيك عديم النصاب، وإن تصل لصاحب النصاب. وانشر لما تعلمه واعمل به، فما لعاص فيض فضل ربه. لكل طالب، عفوا لكل مبتلي بالأدب. وصلى الله ذو الكمال على النبي وصحبه والآل. هذا الكتاب المسمى بالمذهب، والله أعلمه بالصواب. وصلى الله ذو الكمال على النبي وصحبه والآل. هذا الكتاب المسمى بالمذهب، والله أعلمه بالصواب. الحمد لله العلي الباري المؤمن المهيمن الجبار. ثم الصلاة والسلام النبي على النبي سيد الأنام. بعد، فقال عبده الموفق منتخب وليده الموفق: يا طالب العلم رفيع الأدب، تعلم العلم بهذا الأدب. فطهر القلب وصحح النية، وابتغ بالأسباب لا بالأمنية، وأد ما عليك مفروض بلا إدخال نقصان فذا ما قبلا. وراع حتما حق والدين، فكل حق هو مثل دين. ووقر العلم وعظم شأنه، وجانب الفسق فذاك شأنه. واصرف له دراهم وذهبا، فما سواه كل شيء ذهبا. وزاحم الفحول بالكراما، وفارق الفتنة والنواما. واستورد البنية واستأصلها، فمن يصر تبيعها فقد غوى. واجد في الطلب جدا أن تجد، وقيل في المطلب من جد يجد. واصبر على مرارة الزل وما أصاب من مصائب الزمان، وجمع الفهم مع الحفظ فقد تحصل العلم بهذين فقط. وطول الصبر وزد إدراما. الله. فالسبيل من لشيء راما. الله. وباعد الغدر ودار القال، وسد باب كثرة المقال. وابرأ عن اللعاب والملاهي، فالعلم لا يصون بقلب لاهي، واقنع بملبوس وأدنى قوت، وافرغ لجمع الدر والياقوت. وواطن الأوطان والأحباب، ودر كما الفقير بابا بابا، وعطر البستان والدكان، وخل كل كريه مكانا. واعتزل النفس عن المصالح، فالشغل للطالب غير صالح. وحقق المشكل والمؤول، وتابع الأفواه والسؤال. وسل وزك سافرا وواردا، وقل وكن وغير السوارد، وظن فيك عالما بنصاب، وإن تصر لصاحب النصاب. وانشد لما تعلمه واعمل به، فما لعاص فيض فضل ربه. واكره ما يقلد الفهم وما يزيد في النسيان أو يبدي العمى. وقل لهم قولا لينا وإن تقل واحذر من المراء والعناد مع كل واحد بكل ناد، واصبر على الذلة والصغار، واصبر ولو بالسجن والضرار. وكن مجتهدا أعمارا، أو ارض بالجهل وعش حمارا. وهذا وأوصيت لكل طالب، عفوا لكل مبتد بالأدب. تمت وصلى الله ذو الكمال على النبي وصحبه والآل. هذا الكتاب المسمى بالمطلب، والله أعلمه بالصواب. تمت وصلى الله ذو الكمال على النبي وصحبه والآل. هذا الكتاب المسمى بالمطلب، والله أعلمه بالصواب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. واعتزل النفس عن المصالح، فالشغل للطالب غير صالح، وحقق المشكل والمؤولا، واتبع الأفواه والسؤالا. Kato musannif rahimahullahu taala, واعتزل النفس. النفس عن المصالح. فالشغل. Fasyak atau fasyuk, yo baco duo. فالشغل للطالب غير صالح. وحقق المشكل والمؤول. واتبع الأفواه والسؤالا. Kato musannif rahimahullahu taala, واعتزل. Ataf pada tahir. Tak habis lagi ni adab. Wa'tazili. Asal wa'tazil. Fi'il amar daripada fi'il madinya i'tazala. Ya'tazilu. I'tizal. Apa dia i'tizal? Zalla, zalla ni gelincir, asalnya gelincir, gelecoh. Di sini dengan makna i'tizal, yakni asing, terasing. Hendaklah dan hendak asing oleh engkau. Suku. Ha, ni ni. Orang hak lain mu'tazil. Uzlah. Hendak uzlah oleh engkau. Hak tu lah. Musannif suruh kita uzlah. Apa uzlah? Asingkan diri. Suku diri, duk suku. Bila dia suruh kita buat tu? Hendak asingkan oleh engkau, ya talibal ilmi. Hei yang menuntut ilmu. Mung kena asing suku. Bila suruh asing? Jadi fi halati ta'allumika. Bukan suruh uzlah sokmo. ท่านจงปลีกตัว ในขณะที่เรียน ในขณะที่แสวงหาความรู้นั่น ท่านจงปลีก an-nafsa akan diri engkau. Maf'ul bagi i'tazil. Asing olehmu akan nafsaka. Akan dirimu. Ambik gi duk suku. Suku ke mana? I'tazil anil masalihi. Takluk pada i'tazil. Hendak mengasing oleh engkau, wahai talibal ilmi, pada ketika engkau mengaji, pada ketika mengaji oleh engkau akan ilmu, ketika mung duk mengaji, duk ponok ni, mung kena asingkan akan dirimu, asing anil masalihi, asing daripada segala maslahat umum, segala manfaat umum. Al-masalihi ay an masalihi al-ammah. Apa? Kebaikan atau manfaat untuk orang awam. Maslahat umum. Kena asing dulu. Bukan masa mu lagi untuk gi tuju kepada maide tu. Nak turun tok ime, jadi tok ime tu. Maslahat umum. Jadi cikgu tadika, jadi mudir, bertugas tu, bertugas ning, bercara tu, bercara ning. Jadi kamar-kamar masjid. Ni dikatakan masalih, jamak daripada maslahah. Buke suruh kito tingga. Dok suku dulu start ketiko ngaji tu. Jange sibuk lagi kerano buke maso kito. Kalu takdok kito pun takpo tu. Kalu wi tetu kato bilo takdok kito tak leh doh, itu lain hal pulo. Ni takdok kito pun takpo, tapi kacau ore panggil deh. Surok. Jadi kiro jugok. Keno asing dulu. Musannif suruh kito duk asing. Duk ponok ni deh. Jange duk kacau kok rumoh. Kijo tu kijo ni jange duk kacau nok pikul. Jange usaho nok pikul lagi. Kerano buke maso kito. Buke maso lagi. Ha, tu. Ni sikik-sikik. Wak mai tadika pun kito kelik. Kelik wak apo? Tulung-tulung wak เวที dak apo doh. Allah. Takdok mung sore tak jadi mai kan? Takdok. Tak masalah li. Kelik start. Demo suruh jadi murabbi. Bicaro budok tadika sikik. Bongolek tahun ni bunyi tu murabbiyah yangok-yangok. Oh. Bongolek. Takdok sakuk po denge kito ni ngaji ugamo, duk ngaji tuju dulu. Oh, jadi murabbi doh Allah. Buke murabbi tadika, kito nok jadi murabbil ummah. Lebih daripado murabbi tadika lagi. Ko dulu ngaji di luar deh. Tok. Tak lamo pulok sejik pulok. Oh, mace-mace. Tak sakuk pun kito ni sebenarnyo. Maslahat umum ko dulu, buke suruh berhenti teruh. Buke suruh berhenti teruh, suruh kito terasing dulu pado ketiko kito mengaji itu daripado maslahat umum itu, maslahat dunia. Kelik kepado maslahat diri kito dulu, kito nok mengaji dapat ilmu ni. Musannif suruh kito asing. Ha, tu. Tulih situ sikik betul a'tazil tu. Yakni, hendak engkau asingkan daripada masyarakat ramai pada ketika engkau menuntut akan ilmu. Maksudnya, janganlah engkau bercampur gaul. Gaul ni tulih lagu mano? Ga, alif, waw, lam lah, gaul. Dengan mereka melainkan pada ketika berhajat pada syarak sahaja. Seperti menunai sembahyang Jumaat dan jamaah dan solat jenazah ila akhirih. Kadar tu yo, yo keno bertemu jugo semaye mayat belago lagi semaye tu po. Yo keno temu ore. Yo keno gi jupo jugo situ. So, yang keduonyo semaye Jumaat. Tak kiro kito nok gi waktu asar doh, wi demo kelik habih dulu kito ko semaye Jumaat. Keno gi semaye denge demo rama-rama. Hok tu tak dapat tidak yang mesti. Hok kito, hok tu mesti doh. Lain daripado tu, ko dulu ha. Ko dulu. Lepah tu, hubung lagi. Hubung sat ni. Mako uzlah itu dengan niat supayo Kito dapat menunaikan perkara wajib atas diri kita dengan cara yang sempurna. Habis itu. Niat lagu tu jo. Jangan duk niat kato duk sukun ni malah nok bosek kapong. Ha, tak leh lagu tu. Jangan niat lagu tu, niat kato, malah nok duk. Duk kapong tak jadi. Tak mengaji sajo. Lamo tak ngaji lepas kito, mari duk ponok, pado duk kapong. Pok tak ngaji sajo. Tak jadi. Ha, jadi napok bertungak di kito pulo doh. Niat lagu tu tak leh. Nok uzlah-uzlah ni jangan niat untuk melepah daripada kejahatan orang. Kalau kita niat untuk melepah daripada kejahatan orang, maknanya kita ada riya lagi, ada takabur dalam amalan kita. Lagu mano? Ho, demo lain tu, puok lain tak pakai kerja belako, kito yo hok juru yo. Lain tu. Nok duk sukun ko, puok tak duk. Sebab kito kan, kito nok gi duk ponok sukun tepi sungai tu. Malah nok duk, kito tu wak duk sukun ko. Apo pun ni? Puok tak reti sajo. Duk ngan puok ni siap ah. Jahil paku, sak jahil apo kito. Ha, tengok tu. Kito nok ilmu, nok alim, kito sukun. Malah duk ngan puok ama-ama ni. Duk dengan puok ni, jahil sapa kito. Jadi mung lah lebih. Kira mari kecek lagu tu, niat lagu tu saloh. Kalau nok uzlah keno niat lagu mano? Aku, ya Allah, aku becek sukun ni, nok wi manusia lepah daripada kejahateku. Kalau aku duduk ni, tak lepah pada aku duk bual jugak. Aku duk sengupak jugak. Aku duk kecek, ngepek, kecek benda bohong jugak. Maka dengan sebab aku ada ni, demo jadi mudarat. Lalu tu aku becek sukun mari, nok wi demo tu lepah daripada kejahateku. Ha, lagu tu tak apo. Pehe dok? Tengok sebab tu. Kito kato, kalau aku duk kapong pun tak jadi ni. Dengan tak jahil-jahil ni, kau duk wak wi jadi selerok ore yo. Pak ore duk ponok. Ore kapong hengo sikit tak dok ku ni maso ke. Dengan tak reti lagu ni, duk dale kapong lagu mano? Keduk mengaruk yo aku. Duk leha tak dok ilmu ni mengaruk sajo yo. Baik aku mari duk ponok. Kalau duk dale kapong ni, ore kapong ni jadi tupe jahil ngan aku. Kade-kade dio modok nok reti molek doh. Kaba-kaba kito gi duk royak hukum saloh pulok doh. Ha, susoh sapa aku. Sapa ke demo. Baik mari duk ponok. Wa hakaza. Kalau gitu keno niat asingkan diri daripada masalah tu. Sebab pun masalah su asing. Ena dina. Ado dulu tu akik lo kelik tu mo. Tak lepah pada kelik. Tadika lah, jadi murabbi, ado baju mari, lepah pado jadi kursus siap tu, pakai baju tu mari ponok. Baju murabbi. Telok Belango, lepah tu ado moho tu. Oh, murabbi. La ilaha illallah. Buke kito lare tu, tapi kerjo tu banyok ore lagi buleh pikul. Ramai lagi mampu untuk menepati kito tu. Kalau tak dok kito pun demo lain buleh buat, sekadar wak kursus yo sayo biaso. Kursus tu. Kursus tadika, kito biaso, kito tahu kato, kalau tak dok kito pun raso ore lain buleh buat belana. Ajar rukun ime, rukun Isle, ko duk royak budok. Ha, gi semaye mak, ha. Oh, caro baco doa, ha, wak di kegiate-kegiate tu. Pada tu mano? Nak, ha. Yalah tak? Raso gitu tak ni? Buke suruh kito tinggal tu nah, tapi dale keadae mengaji ni keno asing dulu start sebelum hasil. Ha, sementaro kito hasil ilmu yang sempurno dulu. Pakelik gi ya. Fasyaghlu, kerano, katonyo musannif rahimahullah taala, kerano asyaghlu, fa ta'liliyah pulo, ilat kepado i'tazil. Musannif suruh kito becek. Sebab apo dio suruh kito becek tu? Ilat pado i'tazil. Ilat pado apo? I'tazil. Ilat situ. Apo ilat? เหตุผล. Kih po, ha, tu kih. Pasal po suruh mung tu becek diri daripado maslahat? Kerano fasyaghlu, syak atau syuk. Kerano bermulo bersibuk, menyibuk itu, kerana bermula menyibukkan mubtada. Menyibuk gapo? Menyibuk akan diri itulah. Syaghlu ay syaghlun nafsi. Kerana bermula menyibuk akan diri, sibukkan diri fil masalih. Sibukkan diri pada maslahat umum. Kerana bermula menyibukkan diri, menyibuk akan diri. Menyibuk tu fil masalihi, pada segala maslahat dan kebaikan manfaat umum. Lamo ore kapung murih ke ambo pulo. Oh, gano ni, babo ni. Tok siwi ore duk khidmat kapung, nok hidup ponok yo sajo. Ai dok, tue-tue yang dirahmati Allah sekalie. Buke lagu tu. Ambo wak lagu ning tu ambo nok pelik ore, hata kelik ke tepak demo lah jugo. Hata kelik jugo. Tu dio. Pero besar sikit lagi. Lepah tu lepah gi dale kube mano pun. Ni anok ike keli besar-besar ni. Lepah tu lepah doh, tadi ike webih. Kalu bela sikit lagi, bahayo banyok ike we lah ni. Senok we. Banyok. Kalu gitu, payoh. Kalu hata pun bela lagi tak leh. Buke tok se lepah doh ke sungai ke apo tu. Bela besar sikit lagi. Lepah tu gi, ha. Tak gitu. Yalah dok. Fasyaghlu, maka kerana bermula menyibuk akan diri, menyibuk pada maslahat umum, tapi kena kait qabla. Qabla husulil ilmi tam. Lebih lagi nok jadi pendakwah, nok jadi penyeru, penyebar ilmu, yo keno buke sekadar ilmu, yo keno tarbiyah hati katik. Kalu gi dale keadae tak tarbiyah tu deh, yo selerok habih jugok. Selerok habih jugok. Syughlun nafsi fil masalihi, tengok. Selerok tak selerok kok mano. Tue baru habih pak ne. Belajar nok kecek, nok mengajar doh. Harah ja ingat tak habih. Buke maso. Buke maso. Buke caro hok ulamo dulu buat. Jenih tu ni seteru Isle tak takut. Jenih hala-hala pana kecek. Preng, preng, preng. Seteru Isle tak takut. Yahudi tak takut. Nasrani tak takut. Yo lepah gi. Lah, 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 lah. Lah, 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 lah. Kerana yo tahu kato, คุณภาพ atau power demo ni tak akan dapat mengubah masyarakat. Tak akan dapat mengubah suasana tempat. Hok yo takut yo jenih pesen Tok Dalo, Tok Mok Ngu, ha, kalu pesen timu Tok Dalo duo, tigo, empat mai pulo. Takut ku. Ha, tengok. Timo apo tu? Timo tok supo dulu. Tok Jangok, ha, siap. Tok Seleho, Tok Kenali, ha. Lapih tu yang takut digerung oleh para-para seteru Allah Ta'ala. Tapi nok timo puak tu, tu payoh lah ni. Payoh. Sebab apo? Oh, mace-mace. Seteru Isle tok takut. Dok nong, nong, nong atah เวที, demo tok gerung. Tok gerung. Ha, tu. Kerana bermula sibuk menyibukkan diri pada masalah umum sebelum pada hasilkan ilmu yang sepenuh itu ghairu salihin. Khabar bagi syaklu. Kerana sibukkan diri semacam tu ghairu salihin, tidak soleh ni, tidak sesuai, tidak layak ia, tidak segia ia, ia syughlu. Tidak patut ia, ia syughlu gitu. Tak patut. Salihin, jadi munasib, tak ado munasabah. Ghairu munasibin. Bukan yang munasabah, bukan yang sepatut, bukan patut dan tidak layak, tidak sesiap, tidak segia, tidak sesuai, tidak patut. Lit-talibi. Lam takluk pada soleh di belakang. Tak layak, tak sesuai bagi penuntut ilmu ugamo. Sibuk lagu tu buke caro dan adab ore mengaji ugamo. Lit-talibi, talibil ilmi. Sebab tu kito keno niat untuk nok menyebar ilmu ugamo, nok, ha, tu masyarakat kito berhajat kepado ore yang ado ilmu. Ilmu serto beramal denge ilmu tu. Masyarakat kito berhajat kepado bendo tu. Ore kapung berhajat untuk nok kenal Tuhe denge caro kito dok ngajar musalli faridah tu. Pehe eh? Sebab kalu kito jadi tok ime masalah, kito kato, "Wak lagu mano nok wi kapung, masuk sejik kato, wi dengar ore ngajar." Napok panggil ore mengajar, tak dok tubik mano. Wak ceramoh sekali, panggil sikit-sikit ore ceramoh, mari dengar ceramoh. Lepah ceramoh, kito cek, tok ime keno wak ประเมิน. Dio kato, lepah pado dengar ceramoh lah ni, ore kapung ado perubahe ke dok? Masjid penuh ke dok? Ore mari ngaji tamboh ke dok? Ore masuk ngaji kitab banyok ke dok? Kalu dok balah tulah lagi, tukar. Mek ore lain ceramoh pulok. Preng, preng, preng. Lepah pado tu, wak ukur pulok. Tengok ประเมิน, tengok pulok. Ado penambahe ke dok masyarakat? Anok-anok daro, wahi bejale dok lagi? Puok-puok วัยรุ่น mengisak dok lagi? Ore kapung hadap mari ikut sejik dok lagi? Kalu tak dok perubahe, wak ore lain pulok mari ceramoh. Bawa lain lagi. Preng, preng, preng. Ukuran pulok kali lagi. Kalu kali yang ketigo tak dapek ubahe, tukar caro lain. Tak rok doh kalu sekadar wak ceramoh gitu. Mung keno pikir lain doh. Tak memado doh tu. Keno tukar caro yang lain untuk menguboh masyarakat pulok. Buke memado denge caro tu. Cayo ambo lah. Nah, dah. Ha. Wallahu a'lamu bissawabi. Tu lagu tu. Allah. Keno lagu tu kito ni. Sikit lagi ni keno ngaji banyok ponok. Sayo nok hatar dok niat lagu tu doh. Kito keno hatar ore gi ngajar kapung. Kito nok pilih-pilih ore hok peseng ado kebulehe. Kito hatar ngajar. Ngajar mano? Free. Kito nok wi duit sendiri. Kito keno ado duit, kito ado modal, kito ado ekonomi, kito sedi pusing. Lepah tu wi lah buat ni. Lagi. Gi ngaja kapung tu. Kapung ni susoh nyanyo ke demo. Duit tak ado. Nok buh lah bate pun tak ado. Muso dok gi minto bate demo. Kalu gi cecek Tok Ime siap, Tok Ime kato, "Oh, buleh apo kalu lagu tu. Kalu ngaja free tu tak apo, kalu bising kutip bate tu, ambo tak rok," Tok Ime kato. Ambo tak rok, malah nok, aduh. Payoh, lepah tu wak make lagi. Oh, banyok perkaro keno make, ngaja lagi. Susoh, susoh. Kapung kito ni susoh. Tak apo Tok Ime, make tak keno bose. Yo kelik make ponok. So, yang keduo, duit tak apo, kito cede siap dah, kito tulung dio kok. Ha, ambik 300, bi ke demo. Wak make minggu ni, tak apo doh. Koda-koda, sagoh ti demo, masalah. Patah gi, gi ngaja. Ngaja kipak, sipak 20. Ngaja lapis rukun syarat ni. Tak gitu. Ngaja hok tu. Lepah tu lepah doh tu keno ประเมิน jugok lah lagu mano tu. Ha, kito keno cek lah, ช่วง ni ช่วง mano, ช่วง rayo ne ha, gi pong hari rayo ne sikit. Lagu mano tere-tere sikit lah, duk tere di Wahabi bi, misalnyo. Ha, mok lok, ha, kito tere masalah mok lok sikit. Kito buleh atur ore kito gi. Lepah mulo dio sore, lepah tu nah pulok bidi. Hata bidi. Hata kelik bidi dio. Berarti ado ore belako. Buleh ore kito buleh wak. Ha, tu. Yang tu istilah gerung situ sebenarnyo. Sebab tu ambo ni lagu tu. Ha, buke kato nok itu ore kapung dak tu. Tu nok wak hok besa lagi sebenarnyo kito keno wak lagu tu. Nok raso-raso jayo sikit. Ore kapung lo ni, yo nok ambik ore ngaja ni, satunyo keno tengok duit kocek jugok. Tok Ime tu. Kalu tak dok ni, tak jepuk mulo lagi doh. Kito belah situ. Pak ahli penceramah sekali-kali 2, 3, 4 ribu. Kalu tak dok duit tu tak leh panggil. Ore kapung hok tak dok duit tak leh denga sebab bilo ceramah. Kapung hok besa-besa yo buleh wak. Dari bukit tak leh panggil sebab bilo. Tapi, ai, jange mai ore dio, ore sikit pun sakit. Kok narik ni, kalu kapung-kapung susoh-susoh banyok. Nok wak panggil sekali keno cede banyok doh duit. Patut tu nok denga sedak-sedak sikit, ha, tak leh. Kito hata mak bidi ki. Bidi lah, nah bidi. Ha, tu. Nah bidi pun قال المصنف. Suko, ha, jange mai. الأمور بالخواتيم. Segalo pekerjae tu kiro diiktibar pado kesudahe nu. الأمور معتبرة بالخواتيم. Segalo pekerjae tu dibuat iktibar pado hujung. Jange kiro di humi, humi, oh, anoh, buleh ke tengok tuhe. Tuhe dok tok lagu mano di dio. Kito tak tahu hujung nu. Kito masing-masing di hujung belako ni. Cek di hujung. Maksud tak seko dio tu jange. เรามา ขึ้นปราศรัยที่งานสุเหร่าเขียว Tu. Biso tu. Buleh jadi. Lamo jepuk pasa di Bakok tu, so. เขาบอกว่า ที่คลอง 1 ปทุมธานี misalnyo. Tak leh mai. Kito tak tahu. Habih tu kalu itu sibuk ke lagu tu غير صالح غير مناسب للطالب, tak munasabah, tak soleh, tak patut bagi ore mengaji ugamo, tak patut lagu tu. Kurung diri dulu. Sayo ni mulo-mulo mujahadah sungguh. Kito habih sekoloh, habih sekoloh, secaro sekolohnyo, peseng rama-rama, duk peseng suko-suko, pete-pete keno mai. Bunga apo semuo yo keno ado sekoloh ni, yo duk nge rama, kawe gu, peseng duk buat dah. Lepah tu mari duk ponok, mari duk ponok, pak paling ke ponok tu demo baco. Paling ke ponok ni demo senyap caro demo masing-masing duduk. Kriak weh gu. Tak leh duk apo ni. Aduh, kriak keno duk suku-suku ni. Mulo-mulo tu perasae lagu tu jugo. Tak leh duk. Tapi lamo-lamo, buke, cik lah. Kito ni sebenarnyo talibul ilmi. Ni kelakue dionyo sebenarnyo. Kalu kito tak tiru duk caro tu, kito tak akan dapat ilmu sepak bilo-bilo. Napok tak padu sore-sore, ตัวใครตัวมัน yo napok. Padahal buke demo tak padu tu. Demo ado sibuk demo, caro ilmu demo. Nok make pun tak de. Tapi make kecek buang omong pulok. Ha, tu. Lagu tu, insya-Allah lah. Ha, tu. Duk azai dah, insya-Allah satu maso kito nok sapa situ jugok. Usaho kito nok hata lagi. Ngajar kito leh pada. Tapi keno ore panggil ado kebolehe dululah, maknonyo buleh jugoklah. Lamo duk ngaruk atah WC pulok, tak seh. Lagu tu. وحقق المشكل وانم أولا واتبع الأفواه والسؤالا. وحقق, dan hendak apo, حقق يحقق تحقيق. Ataf di belako, ataf pado Tahir. وحقق, fi'il amar jugok daripado حقق. وحقق. Ha, pelepah duo mati. مشكل, maf'ul bagi حقق. وانم أولا, waw ataf pado المشكل. Muawwal. Alif ni alif lil itlaq. Asal muawwala biaso gitu yo, tapi buat alif lil itlaq. Li itlaqis saut. Setengoh ulamo, setengoh-setengoh tu hurai lagu ni, itlaq. Alif yang dilepah daripada qaid. Ado setengoh hurai lagu tu. Alif itlaq, alif yang lepah daripada qaid. Apo makno? Buke alif tasniyah. Buke alif apo? Buke alif tasniyah. Buke alif, alif lil i'mal. Ha, apo dak? Buke. Dio kato semato-mato alif. Ha, dio kato kat tu. Ha, napok gak tapi tak biaso jupo. Wallahu alam. Ha, hok temu lagi kitab-kitabnyo lil itlaq, ai itlaqis sauti. Lebih lagi lagi kitab apo? Ado mengaji Faidul Khabir tu. Ha, hok Syekh Alawi. Syekh Alawi Hasyiah dale tu. Lil itlaqi ai li itlaqis sauti. Sauti. Ha, kerano melepahkan akan suaro. Ha, li itlaqis sauti. Ha, lin nutqi bil mad. Tak apolah tu. Kok mano-mano pun. Ha, tak keno wak kiro banyok alif tu. Bubuh nok wi jadi wazan dio cukup lah. Wazan syair tu. وحقق المشكل وانم أولا, asal muawwala ataf pado المشكل. Maf'ul bagi حقق lagi. Iktibar ataf maf'ul. Bagi حقق. Apo makno حقق? Asal makno حقق يحقق تحقيق ni makno dan hendak mensungguh oleh engkau. Buke mensungguh, hendaklah mengkejap oleh engkau. Asal makno حقق, tahqiq. Hendak mengkejap oleh engkau. Maksud mengkejap, maksud di sini mendengar, menanya oleh engkau dan mendengar oleh engkau. Hendak menanya dan mendengar oleh engkau. Menanyo, tanyo tu lah. Tanyo, menanyo. Dan mendengar oleh engkau. Hendak menanya dan mendengar oleh engkau. Tanyo. Lepah tu dengar. Bilo tanyo doh, tok guru jawab, dengarlah. Tanya dan mendengar oleh engkau المشكل, akan perkara yang memuskil akan dikau. المشكل، الأمر المشكل. Muskil ni isim fa'il. Atau wazan ashkala, yushkilu ishkal, mushkil, benda yang mengkesamarankan kita. Perkara yang mengkesamaran dan mengkeliru ia benda tu akan kita. Benda yang mengkesamaran dan mengkelirukan kita. Kena tanya, apa maksud haqiqil mushkilah? Ha, pulok doh. Al-mushkilah bimakna, kena wak gini. Ai, tafsir maksud haqiqil mushkilah. Jadi, ai, haqiq ma'a syaikhika. Fil amril mushkili. Fil mushkili. Minal masail, min masailil ilmi. Tulis dulu masuk. Nah, boleh? Wa haqiq, dan hendak menanya oleh engkau, tanya tahqiq. Tahqiq wi molek, wi kejap. Tanya dan dengar. Ma'a syaikhika, serta guru bagi engkau itu. Tok guru mu dok ada, mu cuba tahqiq molek dengan dia. Wi kejap molek, tanya molek. Haqiq fil mushkili, pada perkara yang memushkil dan mengkelirukan dikau. Benda hok mu semabo lagi tak cerak, tak cerak. Wasa sikit, ha tu sikit-sikit tu mari di mushkil tu dah. Sebab tu setengah laja wasa mushkil, wasa mushkil, setengah tu wasa sikit. Sikit ni gapo? Wasa tak cerak, wasa tak menyata, wasa keliru lagi. Hendak menyungguh dan juga menanya oleh engkau serta guru engkau itu pada benda yang memushkilkan akan dikau. Hal keadaan benda tu min masailil ilmi, daripada segala masalah-masalah bagi ilmu, masalah ilmu, wa ghairiha, lain pada tu pun kena tanya ke, tahqiq molek. Babo nok bining buleh dok ge? Tu. Wasa keliru ambo ni, demo dok oyak kato buleh bining doh. Umur 29 ni, demo kato. Wasa pening dah ni. Kena tahqiq jugak bab tu pun. Wa ghairiha. Ha tu. Wa haqqiqil mushkilah. Kena tahqiq molek. Sebab tu jangan bila keliru, jangan lepah duk dale keadae bengeng lagu tu. Kena cari jale keluar. Tanya dia tak reti ke. Wasa sikit tanya. Kalau yo buleh jawab, yo jawab. Kalau yo tak buleh jawab, yo kata wallahu a'lam. Gitu yo. Habis. Kita tanya orang lain pula. Dah itu. Elok ni. Sungguh dah. Sebab tu tok guru kita ni, di tok guru sikit lagi pun kena wi kejap molek dulu. Sebab tu ngaji ni kena wi tahqiq. So-so, so-so, so-so tu kena wi kejap. Sebab nanti satu masa bila anak murid tanya hok macam sikit, kita boleh royak sebab kita sudah kaji dah, tahqiq dah. Ni kita pun dia keliru sama-sama juga lek kita pun. Lepas tu bila orang tanya, Yo keno paka maso tu. Misalnyo. Ha, aku nok royak tak leh tu, keno paka maso, yo keno zup betul hok tu tu. Gitu. Ha, tu suk jawab pe kito, yo kade-kade. Kito sendiri tak kejak. Bilo kito ore anok murid tanyo, hok ning ning, hok tu keno paka maso. Ngaji tu. Nok jawab tak leh sekaligus tu. Keno paka maso. Mung keno ngaji lamo, lepah tu ado zup sendiri, mengerti. Ha, tak leh, tak sir lagu tu. Keno tere kepado dio buleh. Wa haqqiqil musykilah wal muawwala, dan jugo ataf kepado al-musykilah, dan keno tahqiq, hendak tahqiq oleh engkau al-muawwala, akan perkaro cakap pe yang ditakwilkan dio. Wal muawwala, wan kalaman muawwala. Dan cakap pe yang ditakwilkan dio. Apo makno cakap pe yang ditakwil? Jadi al-kalama alladhi yahtaju ila ta'wil. Wa tafsir. Mung keno tanyo jugo serto guru mung tu akan cakap pe yang ditakwilkan dio. Apo makno cakap pe yang ditakwil? Cakapan yang yahtaju, yang berhajat ia atau yuhtaju, boleh duo. Cakap pe yang berhajat ia cakap pe tu ila ta'wil, kepado takwil dan tafsir. Wa ta'wil ni wa atau pado takwil atau tafsir doh. Takwil bermakna tafsir doh. Berhajat kepado takwil dan tafsir. Kecek pe ni, keno tafsir banyok ni. Tanyo. Musannif, tok guru, takwil lagu mano kecek pe ni? Raso keliru tu. Takwil lagu mano, keno takwil bising mano? Ha, tu yo tanyo hok tu. Bi buleh. Barulah kito hasil ilmu yang manfaat. Keno kiro caro. Ha, tu. Jange duk malu lah. Malu guru tak buleh ilmu. Supo dio kato malu bini, malu bini tak buleh apo. Tak buleh apo. Tak buleh anok. Kecek tu kecek dale doh tu mano? Tak buleh anok. Jadi tak buleh jimok. Kerano lazim daripado buleh anok tu keno jimok mari dulu. Ha, gitu. Tak itu. Ha, lagu tu. Kalu gitu dio kato haqqiq al-musykilah wal muawwala ala al-itlaq. Habih itu. Keno tanyo, keno soal, keno tahqiq bi molek masalah. Wa haqqiqil musykilah wal muawwala. Ha, tu. Habih itu. Tapi nok tahqiq pun tengok maso tek lah, tok guru duk tido ni, duk gerok. Babo, nok tanyo sikit. Raso keliru. Lamo tak gi soale tu, raik babo. Bangun, bangun, bangun. Mung ustaz. Lagi raik soale tu. Ha, jadi tak dok azim pulok doh. Wa waqqiril ilma wa azim sya'nahu. Tak dok pulok doh situ. Ha, tu. Habih itu. Napok tu doh. Wattabi'il afwaha was su'ala. Atau pado tauhid. Wattabi', ittaba'a. Alif itlaq jugo. Wattabi'i, dan hendak mengikut oleh engkau, atau pado tauhid lagi. Hendak mengikut, mengikuti oleh engkau, wahai talibal ilmi. Mung keno turut. Turuk menuruk lalu doh. Turuk gapo? Al-afwaha. Al-afwah jamak daripada famun. Jam'u famin. Apa makna famin? Muluk. Afwah, muluk-muluk. Mengikuti olehmu akan segala muluk-muluk. Apa makna afwah? Muluk guru. Al-afwaha, yakni afwaha al-masyayikhi. Muluk guru. Kena turuk muluk guru. Kena ikut turuk lah. Turuk ci lah, ci muluk lah dah. Tengok muluk dia. Tok guru kata macam mana? Tengok perhati muluk dia. Dia kecek lagu mana kataan dia. Semua ilmu yang kita nak isi dalam dada kita melalui cakapan guru kita. Jangan duk reti sore. Reti sore tu reti ke tak tahu. Ada reti sore tu reti dengan perasaan kata reti, padahal bukan reti. Ha, ada juga lagu tu. Bahaya tu. Lebih lagi ilmu yang berkait dengan akidah pegange dan cara suluk jalan ni tasawuf. Susah hok tu. Bahaya lagi jalan ni. Tak serupa fekoh. Fekoh ni kalau silap sini, demo lain boleh tegur, demo lain tegur boleh. Kerana apa? Kerana benda zahir, amalan zahir. Amalan zahir bila salah buat, demo lain nampak, demo tolong tegur boleh. Hengo lagi, hai tak kena tu. Ha, aku baca dalam kitab lagu tu. Ha, hai salah tu. Demo lain tegur boleh sebab kita buat benda zahir. Tapi pegange akidah, dia pegang salah, dia nak tegur lagi. Duk dalam tu. Sapa ke mati bawa gi. Lebih lagi bahaya ilmu usuluddin ke apa semua. Ha, lebih lagi ilmu tasawuf ni kena ahli dia sungguh-sungguh. Kalau bukan ahli dia, ahli dakwa-dakwa pun tak jadi juga. Kita nak diselerak. Sebab tu baik so gi dulu lagi dah. Pada duk turuk hok sama-sama tu. Eh, tok guru ni boleh turuk dah, siap lah aku rasa tak sedap turuk gi. Kalau tak rasa sedap untuk nak mengikut dia, baik so mengikut dulu lagi. Bahaya. Takut nak wak naik kita sampai ke langit tujuh temu tu, he. Oh, di mana? Lama-lama yo tubik mari. Ha, tu. Timo wahyu sedih misalnya, ha. Tu. Ha, tok guru buat apa tu duk dia lama tu? Hok nu cuik. Ha, dia terima wahyu. Waliyazubillah min zalik. Ha, padahal duk tidur tok guru dia. Ha, dia terima wahyu yang ni. Kata guru yang ni. Tengok Nabi Khidir tu, Allah. Dia wak kiah dengan kisah Nabi Khidir. Khidir dengan Nabi Musa maksum, dua-dua tu maksum. Tak kira dulu lagi dah. Kisah Nabi Musa ni dengan Nabi Khidir ni boleh wak banding yang sekadar kata kita kena taat kepada guru walaupun perkataan guru dan perbuatan dia nampaknya zahir menyalahi dengan syarak, tapi jangan kita segera menghukum lagi. Kerana boleh dia ada wajah yang terlebih aula yang kita tak tahu. Tu je, sekadar tu je. Ulama buat. Bukan sapa kepada kata, kena turut belaka. Dok. Jangan iktirad. Jangan iktirad. Ulama ambil kisah tu untuk menunjuk kata jangan iktirad guru ya lagi. Jangan iktirad dia lagi. Habis. Turut akan mulut bagi guru-guru. Apa maksud sini? Maksud sini bukan suruh turut perhati mulut dia, perhati mulut dia, katok kepala dia sungguh. Dia perhati mulut apa? Nak tulis tu, perhati tulisan tu. Telinga mendengar jadi, dia perhati mulut apa? Maksudnya, ambil ilmu daripada guru. Jangan semata-mata ambil ilmu daripada kitab. Kena buat lagi ni. Maksud dia, wattabi'il afwah, ai khuzil ilma min afwahil masyayikhi. Khuzil ilma min afwah al-masyaikh. Masyaikh tak boh, masyayikh tak boh, yang satu. Banyak jamak dia. Masyaikhi. Wala ta'khuzhu minal kutubi biduni wasitatihim. Biduni wasitatihim. Bahayo lo ni, lebih lagi Facebook gapo banyak. Mai mano ore tuai tulih tu? Kito tak kena dio li. Napok molek weh. Che. Baco, baco, baco. Che, piyo tulih. Dan dio ambik mano, dan dio pehe keno ke dok, oh, yo tulih tu. Allah. Kade-kade susoh jugo. Yo ambik dari kitab jugok, tapi yo baco sendiri jugok. Lepah tu yo pehe sendiri. Lepah yo mari terjemoh. Terjemoh pun saloh pulo doh kade-kade. Kito gi duk baco atah tu. Oh, raso bangga. Yang ni kade-kade silap banyok. Khuzil ilma, hendak ambil olehmu akan ilmu itu, ilmu ugamo dan sebagainya lah, kalau kira semua. Ambil olehmu akan ilmu itu, ambil olehmu, khuzil ilma. Hendak ambil olehmu akan ilmu, ambil min afwahil masyaikhi. Daripada mulut-mulut bagi guru-guru. Ngaji kena berguru. Ilmu kena berguru. Ambil ilmu daripada mulut guru. Wala ta'khuzhu, dan jangan ambil olehmu, jangan ambillah oleh engkau. Hu, akan dia akan al-ilma. Mu yang ambil ilmu tu, jangan ambil minal kutubi, daripada kutub, daripada kitab-kitab. Ambil dari kitab. Boh ke ulama tak iktibar sebagai ilmu lagi, hok ambil dari kitab tu. Sebab tu ore tanyo kato, "Hei, mung yo ni anak murid sapo?" Keno buleh bangso kato anak murid piyo. Sekadar tu berguru, buke kato sekadar guru tak kenal lagi. Nah, nah, Wide. Babo kena dak gi demo? Kena dak gi? Kalau yo tengok mak yo tahu. Nabi dia. Oh, tu akhir dah. Yo tahu lagi. Heh? Kito tak kena. Encik molek, mung gini, gini. Bilo babo tubik keluar tu, dio buat mutu. Lalu. Lepah tu bisa itu. Ha, tu. Kalau babo tanyo misalnyo, "Tok Akil pondok," lepah tu buat lagu mano? Pakai baju bola, boh. Pakai baju bola. So pakai pio. Tak kena pakai pio. Lalu depe dio. Kalau dio tegur mari, "Geno Anah ni, pakai baju lagu tu." Cek kato, dio kena mung doh tu. Kena kato mung tu pakai dalo. Tapi kalau dio tak kuaso apo, dio tengok pak. Buke, kerano ore kapung tahu ado dio tak kato. Tu guru. Kalau warung kapung dio tak kato, dio senyap yo. Kalau anak murid dio tu, dio akan sebut. Maksud dio, satu caro yo tu buke suak lagu tu sungguh tu. Ha, tu. Jadi nok oyak kato babo ni kena-kena ataupun guru kito tahu, buleh bangso kato iyo ning ศิษย์ iyo ning. Iyo ning anak murid bagi dio ning, guru dio siapo, siapo. Dan guru bagi guru dio tu siapo. Guru bagi guru dio tu piyo. Buleh tanyo-tanyo cek gi habih. Buke khabar batimo alim mari dale hute buloh. Mano hau? Kato buke khabar, buke bonok. Piyo tu guru dio? Hau. Setek lah tu guru dio tu. Sebab tu tak leh main. Lepah tu mari dakwah ilmu laduni pulok. Jange. Oh. Tok mau, tok mau, tok mau lagu tu. Lebih lagi akhir zame ni pulok. Hok pelesu tu banyok. Nabi Khidir tok guru dio. Ha, tu lagi. Syekh Qadir Jailani tok guru dio. Puok dio sakit-sakit aja tok guru dio. Yang ni weh. Tokse lagu tu. Si. Habih. Jange ambik daripado kitab, ta'khudh biduni wasitatihim, denge ketiadae, hal kato kitab tu denge ketiadae melalu wasitah, perantaraan mereko itu, mereko itu masyaikh. Jange duk baco reti mai sore, keno pehe. Kitab, segalo kitab, lebih lagi kitab dulu-dulu pulok, ibarat dio lah. Tu ibarat dio tu. Banyok doh. Duk gelecoh ibarat. Banyok doh hok duk jadi. Itulah. Habih itu. Was-su'ala, dan segalo soal, dan soal, soal ni atau pado afwah, atau pado afwah, dan mengikut oleh kamu akan soal. Alif li itlaq. Akan soal. Apo makno soal? Soal. Soal syekh. Apo makno soal di situ? Turut olehmu akan segalo soale bagi guru. Tu. Was-su'ala ay su'ala syaikhi. Turut. Soal ni makno permintaan mereko, permintaan guru. Minto oleh guru. Ay talabi syaikhi. Fi amrin ma. Fi amri. Fi syai'. Meminto oleh guru pado suatu bendo. Tuntut oleh guru. Yo minto tulung, masalan. Kito keno sentiaso mengikut dan turut soal dan permintaan dio tu. Soal ay talaba syaikhi fi syai'i. Minto oleh guru pado sesuatu perkaro. Keno denga, keno turut. Ha, habih itu. Ha, tu banyok tu. Wa'tazilin nafsa 'anil masalihi, fasy-syughlu lit-talibi ghairu salihi. Asal salihin, gitu, mudhafu ilaih. Wa haqqiqil mushkila wal mu'awwala, wattabi'il afwaha was-su'ala. Ha, tu habih itu. Buleh lah dok? Pado dekat tu dulu. Wasan wa zakir safiran wa warida wa khudh wa kun wa qayyidis sawarida wa zunna fika 'adiman nisabi wa intasir li sahibil isabi. Ha, tu. Sekat tu dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yustajab. Wa nas'aluka 'ilman nafi'an, rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا. تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة والمسلمين أجمع. آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا. بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي وصحبه عدد طش الصحب. والحمد للإله حمدا كثيرا دائم محبة النسائم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. على المرسلين والحمد لله رب العالمين. في كل لحظة أبدا ورضا نفسه ومداد كلماته. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا وقربات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما وارزق الكل حلالا دائما. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا وأقر بالرضا واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. في كل لحظة أبدا.